Kapljica kiše. Kišna kapljica mala po grani je klizila i na travu pala. Pa iz trave glavicu pruži, pa gleda je li ona ili puž duži. No puž je svojim putem otišao lako, dok ga je kapljica gledala i željela za njime ići jako. U tom trenu do grma je došao zeko. Imao je slatko krzno meko. Kako sam ja mala, šteta što nisam zeki na glavu pala. Sad bi sa njime šumu vidjela, a možda bi me sačuvao, jer bi mu se svidjela. Toliko pitanja kapljicu je mučilo, a onda je došao mišić Bucko i nešto ju naučio. Promatram te već neko vrijeme. Čini mi se da imaš malene probleme. Ako želiš, mogu te u jednu posudicu staviti. A kada vidiš cijelu šumu i kada dođemo do potoka, mogu ti javiti. Do potoka miš je stigao, pa je kapljicu iz posudice podigao. Kapljica u potok se sada iz posudice spusti. Mahnula je mišu veselo, pa izusti. Hvala ti jer si mi pomogao da ispunim svoj san, da vidim sve dijelove šume na ovaj divan dan.